Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuma Ntonyeri mwanka Thuci. Magiki kirindi ni kirume tu kirauga ati ma nikio giki gikwatha njwana gikamwira, ntigiri ino yae ni akuminogia mitwite mwaira. Ikura inkuru nenuga inugire ananuka ni kumura. Atienda wega ni amiumia arume mukanda kiri miaira. Tontu ikathi na mbere kumukamata ino iri kwira njira. Ni utho kwamirite iri kwira njira itikinya na ugakimba kaira. No bwa kirindi baba bamutethirie na bamugwatira. Kumioa ta murigo na bamukiriria omba kumiaira. Giki kirindi nokio kiria giaikithirie njwana muritu ntigiri. Na nokio giacokire kumucambarika na kumutheka kumiaira. Lana kuona kaana kena thina uti ukatethia. Urona kuria sana gutuma kinya ukamenwa. Ukarea kuria mbia wi muthaka ukaria thina. Yathwania njwana nate akamata punda bwana. Yathwania njwana nate akamata punda bwana. Yathwania njwana nate akamata punda bwana. Nyoka thikiriria cia kirindi ndagucuna kana uirumirira. Amu ukithira nokio gigacoka gugucambia na gukuthegera. Giti wega ona mawega mega na kirimo gakiruthira. Gicuaga kothuku ka mwaki ugitata ntame gigautambura. Utunirwo na mwana wa Maria akirutira ugikwira. Bari Rwanda akabareraga ona jia mature kubaringira. Kuriukia gugukiria cionje na ajie ni buri kwata baruthira. Nikenda gikaga ikinirwo na gikona mwoyo ukirindi gikiakujagira. Ukiumba atia na nokio kiamuragire indi mwamba kiaregera. Giki kirindi nokio kiria giaikithirie njwana muritu ntigiri. Na nokio giacokire kumumaria na kumuthekera arikie kumiaira. Kirindi ti tharu ni kiaremire Musa. Gikuyu nakio gitire agetitigairie. Kirindi giakuithire muthuri bunda. Mataro manyu ndaiganie ndikumena. Mbita matigari mwa mukuru keme Kimiru wene kenu kwenda gutara manyu kijere kumara guta na kwenjerera Miru. Bambitire gao. Gatugari utumeri gukirigana matabito to tutere ku mwana ni mwana muka ni gutikaga. No bigo no tujya mu bicuko ka ucha baiko mwa kibare gya kora chando. Ni kega tujya manyamba ni mwana mukare kora mwa maburi achokera kwa mwana kore mate. No ni mwana wa gatiri. Muragwa ni rugambi rwa Miru. Umunthi ni bare muthambo waitu, muthambi, muthambi cho, muthambi, muthamba jugo, muthambo wa ciugo cia Kithiori. Nkuretete bwa Kimiru itagwa Giki Kirindi no Kiria. Gichunchi kia jiiri. Muthikiria ngakwa rugono rwa njwana muritu. Kirindi nikio kiamutarire roi njwana. Kinyoka mugongo wa ntigiri kinya nthi. Kethwa nukwenda munya, kethwa nukwenda kubua gwa ntigiri ni kwirite thoko. Onagwe riu, tiga tukugwatire yo, tona nibo bamucwagira murigi. Wegua hi, twende, o mugongo yagerwa. Bamwaikithia ntigiri, amikamatamata, ni amu bari mwira ni inogire, na igakwira njira. Kana mubwende magugwiciria njwana muritu, ni angiaumbire kuthaika ntigiri wenka, na amiaira na mugongo. Kethwa ti kirindi kiamwaikithirie, indi ria muthia giacokire kumukora, kumuruma, kumumaria, kumuthumbia, kumucenguria na kumuthekerera. Tene kia kiria gikamatite ntigiri. Jia makona makomene ngutigiria kwitha gututu na kwira, indi nkwire kanyua karoura, o karia kauga muringe, noko gacoka kuriwa muringe rambi. Tiri na tiri. Bahantu a murungeto ugu tiri mwanikero, he, itiri no tiri nduke, hoye, bahantu a murungeto ugu tiri mwanikero, he. Kirindi, igana nakio, kirindi, kiaremire Musa, kirindi, igana nakio, kirindi, kiaremire Musa. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, kumutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu.